Merk das. Bin hier, bis ich schneller vorwärts komme. Mayday, mayday, I'm hit. I'm going down. Ja, da is zu, oder wie? Geht das auf? Nein. Da unten is nix, oder? Au. Da war allerdings grün schon. Aber ich mein, ich hoffe nicht. Au. Meine Achsel verbrennt. 7285.1 degrees. So, wir gehen dort schon. Genau, der bleibt drin. Ja, pass auf. Energy. Her damit. Navigation is down. I'm flying blind. Navigation is down. I'm flying blind. Ja, ja, der gute Mann wird dich umbringen. Scheiße. Da, nehmen wir halt. Nehmen wir da her. Damit er's kapiert. Wo steht das? Moment. Die spawnen die ganzen Kasperl noch. Hört das? Hat nein Droschen in sich. Okay, sagt er. Ein Bierfassel, den ich nicht brauch. Ja, so wie, ja. Er ist immer noch scharf auf mich. My nav computer is screwed up. I'm gonna crash. Ach so, sind wir da rum. Dann schlürf ich mal. Da raus, gell? Vorsicht, ich komme. Ja, Mann, ich bin's. Du Kasperl. Der ist schon mal umgefallen. Vorsicht! So. Alter. Die zwei Herren, gell, sind ein bisschen flott unterwegs. So, wie schaut das aus? Eine Spinne brauche ich. Alles zu? Moment. Der möcht doch bestimmt irgendwas betätigen. Nein? Pass uff. Vun do sin mer kemma, gell? Ach so. So, der Gabelschacht. Exterior damage sustained. TP-014, report to defenses on Deck 12. Und dann fahren wir wieder mal mit dem Aufzug, gell? Wie meistens. 313, Raven has arrived at the hangars and begun deploying equipment. Roger that. Strong fires approaching at 3 o'clock. I'm on him. Ja, schaut mal, jetzt steht der Boss halt da. Schön langsam. Da is grün, gell? Schaut aus, da is nix. Da e bissel Munition und Rüstung. Aber mehr kriegen mer net. Spricht denn da rum? To the right. I've got signal lock. He's not getting away from me this time. Where the hell did he go? HQ, this is Grizzly Squad. We're in deep shit. Send... Oh Gott, schun, da sin mer. Wart mal, speichern. Is er schon da? Okay. Scheiße. Oh Gott, der schluckt. Vorsicht, da kommt er. Mies gelaunt. Meistens. Das sind einfach Raketen. Guck mal. Du schaust aus, geh mir, oder? Vielleicht da. Scheiße, ich brauch Raketen. Sorry, bin grad auf der Durchreise. Und der leckere Raketending, oder? Oh, der Brutzler. Ich hab die Nummer zurück. Was haben wir da? Eine Splitterbombe. Was meine ich ja? Es mangelt an Nägel. Ja, pass auf. Haben wir nicht mehr viel. Schaut aus mit der Dark Matter Gun. Wo geht der? So, oder? Geht ja. Um Gottes Willen, jetzt aber. Kuchuy. Und? Genau aufs Hirn, pass auf. Hört das? Ja, pass auf, das war's mit dem King Kong. Und jetzt, hat reingehaut, oder wie? Dann werden wir jetzt das dritte Ding aktivieren. Interface disabled. Orbital error. The core security station is finally deactivated. I won't bother asking what took you so long. Quickly make your way to the core teleporter. Da hat man noch Munition gegeben. Und jetzt muss ich zum Kern. Zum Kern der Grausamkeit. Ja, Mann, wo soll das sein? Ein Backe. Nach Strich und Faden. Ja gut, aussieht doch. Warning, Nexus perimeter is compromised. Aber so schlimm war er nicht, gell? Ich hab ihn schlimmer in Erinnerung gehabt. Ja, bumm, mach nicht doch. He's dead. Barrister's dead. I told him not to go through. Der Millage. Und der Kruska. HQ, we have a Marine down at the core teleporter. Perhaps he should have listened to me rather than trying to play the hero. He just wanted to get in there and battle the Strogg. That proved to be a mistake, didn't it? Kane, ignore the unfortunate soul laying dead on the ground. Because of your Strogg physiology, you will be able to use the teleporter. Go now. It's the only way into the core, and that houses the Nexus. Ja, Buam, ich geh mir rein, du.